Ní ɖɔ mǐ wá Azizaxwé sín akpáxwé ɔ́, un mɔ ɖɔ é nyɔ́ jítɔ́, hanjitɔ́, manahɛnvlɛ́tɔ́, alo mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ná nɔ agbasa fí bó nɔ kɛn ɖó lě e hanxɔ ɖo yiyi gbɔn wɛ, lě e manahɛn sín xwé ɔ́ ɖo yiyi gbɔn wɛ, alo lě e é nyí gbɛzán e Aziza lɛ́ɛ ɖe ɔ́, lě e zán gbɔn ɖe ɔ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ kɛn ɖó énɛ́ lɛ́ɛ wú. Égbé ɔ́, mǐ yi hansinɔ e nyɔ́ xótɔ́ xéɖéxéɖé e to nɔ kpa, mǐ yi ɖokpó wá nú mi. Fí e gosín ɔ́ lín, é ná dó éɖée gěsí. Delphinus, nɛ̌ tunwun mɛ? Wǎn gbɔn. Mi ka ɖe gbɔn? Ɖo ganjí, mi dó kpɛ́ nú Mawu gbɛ. Mi ɖagbe nú mi a? Alhamdulillah. Hɛnnu ɔ́ lo? Ça va bien. Mi wá Ganxoxo sín agbasa. Bɔ ɖě mi ka wá jɔ, nɛ̌ mi ka ná tunwun ɖɔ éo, Delphinus wá xɔsá kpó Aziza kpó gbɔn din? Delphinus mitɔn jɛ́n ɖíe, é nyí mɛ we wɛ a mi ɖe a? Nyaví mitɔn e xó yě nɔ ɖɔ é ɖíe, mɛ we wɛ a lě mi se a? Agbǒmɛví ɔ́ wɛ, Agbǎnyizunví ɔ́ wɛ, dandan Delphinus mitɔn wɛ. É nɔ jɛ ɖe bɔ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ aditi yětɔn. Nukɔn énɛ́ ɔ́, é ko yá ná tínmɛ nú we lɔ. Nǔ e ɖɔ wɛ é nɔ ɖe bó ɖɔ aditi yětɔn é kpo bó ja. Fí e mi wá é ná dó gbe nú midɛɛ lɛ́ɛ tawun, bá dó gbe nú mɛ e ɖo xwé élɔ́ é. Aklúnɔ Mawu e, Delphinus gbe towe wɛ ɖó hwi wɛ fɔ́n mǐ bɔ mǐ wá fí e hɔn mɛ din. Yɛza. Delphinus towe ɖíe. Awa kpó Aziza kpó lě ɔ́, é nɔ víví nú mì. Mawu zɔ́. Nyǐkɔ tɛ́ ka nyí nyǐkɔ mitɔn téwúngbéjú ɔ́ e hɛnnu ɔ́ ná mi ɔ́, cóbɔ mi wá nyí Delphinus alo Delphinus ɔ́ jɛ́n ná mi a? Eo, Delphinus Aziza sín nyǐkɔ wɛ. Nyǐkɔ wɛ. Nyǐkɔ ce ɖésú ɔ́, Degbo Delphin wɛ è ylɔ́ mì ɖɔ, Degbo Delphin. Ah, Degbo. Cóbɔ un wá nyí Delphinus. Aditi yětɔn. Aditi yětɔn. Ntɛ́ jijɛ ká bɔ aditi yětɔn wá akpa cɛ n'i wɛ a? Eo, aditi yětɔn wɛ nyɛ ɖésú wɛ jɛ nukɔn énɛ́ lɔ. Sinon ɖě un bɛ́ ɔ́, Petit Génie wɛ nyí. Donc mǐ wá yi nǔ xo gbé ɖo fí ɖé quoi. Bɔ ɖě un wá ɖɔ Petit Génie ɔ́, mɛ ɖokpó ɖo fínɛ́ ɖi parrain ɖɔhun quoi. É wɛ ná mì nyǐkɔ énɛ́, mǐ ná ɖɔ. É wá yí micro, ɖě mǐ xo nǔ ɔ́ gbɔn é ɔ́, é wá é kpɔ́n ká bó ɖɔ ah bon, hwɛ ɖɔ mì Petit Génie, ɖě mì ná sɔ́ nyǐkɔ ɖokpó sɔ́ gɔ́ nú Petit Génie ɔ́. Fí énɛ́ wɛ é wá ɖɔ è nǎ nɔ ɖɔ aditi yětɔn. Aditi yětɔn. Ee nɛ. Fí e yí aditi yětɔn ɖe nɛ. Delphinus bɛ́ hanjiji din ɔ́ bló xwe nabí mɔ̌? Delphinus bɛ́ hanjiji é sɔ́ hwe ǎ mɛ. Bɛ́ hanjiji din ɔ́ sín kpɛví wɛ un ɖe bó bɛ́ Aziza zɔ́ wa kpɛɖé kpɛɖé. É sɛ yi tawun. Nǔ énɛ́ din ɔ́ é ko ɖo 15 ans mɔ̌ nú mì bɛ́ hanjiji din. Céɖé bó jɛ agun mɛ agun mɛ gbɔn jí é ko ɖo 15 ans wɛ. 15 ans. É wɛ zɔ́n mi nyí Petit Génie ɔ́. Ee nɛ, ɖó kpɛví wɛ un ɖe. Un nɔ ɖɔ Petit Génie. Kabi. Bɔ è ylɔ́ ɖɔ new single, ná cí ɖɔ mɔ̌ é kún single kɛ́ɖɛ́, new wɛ ɖo nǎ nɔ gɔ́ ná. È ylɔ́ ɖɔ new single kabi single din ɔ́, mi jɛ nǔ mɔ̌kɔ han ɖokpó ɖokpó, mi jɛ han ɖé tɔn jí din ɔ́, é bló han nabí mɔ̌? Ah, mǐ jɛ han ɖé tɔn jí din ɔ́, han ɖé mǐ ɖe tɔn é sɔ́ xwe dó 25 mɔ̌ wá mɛ. Mǐ ɖo han tɔn tawun mɛ, han ɖo así ce tawun. Hǔn agbanxwɛ din, agbanxwɛ ɖo ali jí bó jǎwe din dɔ mi nɛ́ mɛ. Gbídígbídí. Kabi. Mǐ ɖo ɖé tɔn wá yi kpɔ́. Han mitɔn nukɔntɔn mi ji ɔ́, mi bɛ́ hanjiji jɛ nukɔn, han nukɔntɔn mi ji ɔ́, mi hɛn mi ná flín lobo bó flán nú mì a? Ɖě un bɛ́ hanjiji jɛ nukɔn lě tlóló ya. Nɛ̌ wɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ yě nɔ ba gbɔn, mi kɛnklɛ́n mi wá kpé mì bó ɖɔ nú mì. Nɛ̌ wɛ yě ba bó ɖɔ nyɛ ɔ́ má cí, mi kpé mì hǔn mi kɛnklɛ́n bó ɖɔ nú mì. Mawu wɛ bló mì bó sɔ́ sɛ́ dó wɛ kɛ́ yɛ mɛ fí e yɛ bó ɖɔ mì lɔ nɔ. É jɛ́n ka bló nyi lɔ bó sɔ́ sɛ́ dó wɛ kɛ́ yɛ mɛ fí e yɛ bó ɖɔ nyi lɔ nɔ. Bɔ mi kpɔ́n bɔ bí ka nyí kɛn xó bɔ nɛ̌ mi kan ná nɔ nú mi? A cappella wɛ nyí énɛ́ quoi. Baze lobo bó jɛ jí ce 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 bó jɛ yi jí. Mi ko ɖe agbanxwɛ e kpɔ́n lobo sɔ́ ɖó gbǎvínǔkpɛ́nnɔ mɛ lobo kpɔ́n, mi ko ɖe tɔn a? Alhamdulilayi, mǐ ko ɖe agban, mǐ ɖe agbanxwɛ mɔ̌kɔtɔn tɔn. Bó ɖe nabí mɔ̌ tɔn? Bon, é zé ɖó è nǎ ɖo yɛ mɔ bó wá lɛ́ gbe ɔ́ se ɖokpó wɛ. Mais é nyí agbanxwɛ kpowun bɔ è hɛn ná ɖo gbe ɔ́ se kɛ́ɖɛ́ ɔ́, mǐ ko ɖe káká hɛn yi atɔ́ɔ́n mɔ̌ nɛ́ mǐ ko ɖe wá yi nɛ́. Bɔ é ɖo nǔ élɔ́ din bó ɖo. É ɖo abiba din ɔ́, mǐ cí te nyɔ́ ná sɔ́ nú wɛ. Kabi. Mawu. Bɔ ná yi xwé bó ná. Bó ná dó se vivi ná. Bó ná se vivi ná. Ma ke ya o. È nɔ nyɛ ǎ, midɛɛ lɛ́ɛ mi nɔ kpɔ́n mɛɖé sín afɔ nu, mɛɖé zɔ́n bɔ mi jɛ han jija bɔ mi ɖɔ éeǒ, élɔ́ e bló é ɖe din ɔ́, é jló lɔ bɔ un ná kpɔ́n mɛɖé fɔ nu, mi kpɔ́n mɛɖé fɔ nu vlafo a? O cóbónú ná ɖɔ nú we ɔ́, un ɖó ná dó gbe ná Klúnɔ, ba ɖɔ ní sɔ́ mɛ ɖaxó ɔ́ Rízú sɔ́ ɖó tɛn ɖagbe mɛ, ɖó afɔ tɔn nu wɛ mǐ nɔ kpɔ́n káká bó wá ɖo fí égbé, mɛ e fɔ nu mǐ nɔ kpɔ́n énɛ́ ná bɛ́ lɛ́ we ya lé hwɛ gbowun. Rízú sín afɔ nu wɛ mǐ ɖe nɔ kpɔ́n. Hwenu ɖě nyɛ bɛ́ hanjiji ɔ́, un sí ɖǎ din gba nú we ǎ, ɖó è ɖɔ mɛ ma fí sɛ́ tɔn ɖo fí, é sɔ́ ɖo fí égbé ǎ, sɛ́ tɔn ka ɖo fí. Hǔn afɔ tɔn nu wɛ midɛɛ mi kpɔ́n bó jɛ. Ahun é wɛ nyí génie ɔ́, bɔ midɛɛ mi wá nyí petit ɔ́. Petit génie, merci beaucoup. É nɔ mɔ kó jɛ xɔ mɛ ganjí ɔ́, é nɔ ji han bɔ é nɔ víví nú mi. Mawu. Kabi. Asúnnu han tɔn ɖokpó sín portable ce mɛ, a lɛ̌ ba káká ba lɛ́ yi ɖ'é mɛ. Kabi ɛ mɛ hun a ba xó nɛ́. A ba xó. Atɔn vɛ xó numéro yi sɛ́ Momo dó mi. Mawu ná mlɛ́ we ǎ. Ɖě mi ka nɔ kpɔ́n Afɔtɔnnu ɔ́, han tɔn tɛ́ ka zɔ́n lobɔ han énɛ́ ɔ́ mi se ɔ́, é nɔ bló lě nú mi bɔ mi tunwun ɖɔ á, han énɛ́ ɔ́ vɛ́ nú mì? Ressou sín han tɛ́ mi ka tunwun bɔ énɛ́ ɔ́ ɖo ayixa mitɔn mɛ din bɔ mi hɛn ɔ́ mi ná ji nú mì? Han tɔn e un nɔ se bɔ é nyɔ́ ji, é nɔ nyɔ́ nukún ce mɛ ganjí ɔ́, é sukpɔ́, é sukpɔ́. Amɔ̌ han tɔn ɖe, bɔ énɛ́ ɔ́, é yi alǐndɔ̌n ce jí. Amɔ̌ han tɔn ɖokpó tíin bɔ é ɖɔ: Ma nɔ tɛ́nkpɔ́n o, yi gbɔjɛ́ bó, ma dó ya nú hwɛhwɛ ɖé ó, gǎngán ma sá ló gozo, fí a ná sɔ́ mì ɖó o. Ma dun, ma tɛ́nkpɔ́n ó, ma dó tagba nú hwɛ ɖésú ó, gǎngán ma ja mǐ sá gbé, fí a ná sɔ́ mì ɖó o. É nɔ jɛ mitɔn jí. Mawu. Kónɔ. Delphinos nɛ́. Delphinos. A ɖo han ɔ́ ji wɛ lě ɔ́, a nɔ flín mì mɛ ɖaxó ɔ́ sɛ́ dó ɖo kútɔ́ mɛ ɖó mǐ wá kpɔ́n káká ɔ́, mɔ ɖɔ é nyí gbe tɔn kɛ́ɖɛ́ wɛ a sɔ́ ǎ, a nɔ ɖɔ xó. É ɖɔ Delphinos bɔ è nɔ ɖɔ Lukumanu, Lukumanu. Fí e Lukumanu ka lɛ́ wá gosín bó lɛ́ wá tɔ́n ɖe jí. Wá tɔ́n ɖo Delphinos ɔ́ jí, nǎ tínmɛ nú we. Ɖo gbɛ e mɛ mǐ wá é ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ali tɔn bó nɔ gbɔn. Ali e nyɛ sɔ́ é wɛ nyí sinsɛn malɛ tɔn bɔ mi lɛ́ɛ nɔ bló. Sinsɛn ɔ́ mɛ wɛ nyɛ énɛ́ gosín, Lukumanu e mi nɔ se. Sinsɛn malɛ tɔn mɛ wɛ é gosín. Ntuba é wɛ é sú nú nyǐkɔ énɛ́ hansinɔ mitɔn, bɔ un nɔ nyí Lukumanu, bɔ Delphinos Aziza nyǐkɔ wá gɔ́ ná, cóbɔ un lɛ́ wá nyí aditi yětɔn, mi se a? Fí e énɛ́ gosín énɛ́. Kpakpató xó ɔ́, a ɖɔ ɖó xó ɖó kpakpató wú. É wɛ zɔ́n bɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn ka tɔ́n. Éeǒ, nǔɖɔdómɛwú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é nɔ sukpɔ́ quoi. Nǔ e è ma mɔ ǎ é, è nǎ zé bó ná ɖɔ ɖó nu towe. Nǔ e ma se ǎ é, è nǎ ɖɔ hwi wɛ bló. Énɛ́ é wɛ zɔ́n bɔ a cappella wɛ nyí kpakpató ɔ́, énɛ́ wɛ tɔ́n din wá yi din. Adingban wɛ kú zá azɔ̌ nú mi mɔ̌ ǎ, bɔ mi nɔ fɔ́n zán bó yi jǐnjɛ́n gɔn. Adingban wɛ húzú métier din bɔ mɛ ce lɛ́ɛ yě nɔ zɔn xwé bó yi gɔn. Fítɛ́ a se ɖe? Fítɛ́ a mɔ ɖe bɔ Delphinos mi yi gán bɔ a ɖɔ? Ma jɛ gbe jí bó wá nú ma ɖu wɛ un ɖɔ bɔ mɛ ce lɛ́ɛ ba yɛ ce gbo. Yě ba yɛ ce gbo gbɛví ɖé go bɔ kpakpa dó yě byɔ́ dó xomɛ. Ɖó mǐ sí nɔ fí ɖokpó bó ɖu nǔ ǎ. Fí élɔ́ din ɔ́, ma dɔ fífɔ́n nɛ́. Cóbó ka wá fí égbé. Nǔɖé ná nyɔ́ sín kanxo wɛ nyɔ́ mì ɖě bó ɖo fí din sín. Donc yě dlɛ́ ɔ́, yě ká ba yɛ towe kpo kpowun ɔ́, á, è ko wlí, é ɖo lě, abǐ é bló nǔ lě, bɔ adingban lɛ́ɛ nɔ ɖo kpɔ́, un kplɔ́n nǔ yě kléwún ɖo fí énɛ́. Bɔ mǐdɛɛ mǐ ka cí te ɖo agbǒtóxɔ mɛ dɔ̌n din bó ka kpa sin kan nyi dɔ̌n din é ɔ́, è nɔ dɔ̌n bó ná wa azizazɔ́ ɔ́, è nǎ ɖó nukɔn yiyi hú è sɛkpɔ́ xu lɛ́ɛ nu dě ɔ́ wɛ a? Alǒ nɛ̌ mi ka nɔ bló gbɔn bɔ nukɔn yiyi ɔ́ ka tíin tɔ́n? Ɖó nyǐkɔ mitɔn mǐ mɔ ɖɔ dɔ̌n jɛ́n é gbá kpé gbɔn gbɛgbɛgbɛgbɛ. Bon, nɛ̌ mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xó ɖé bó ɖɔ sá è nɔ sá hwɛ̌ cóbó nɔ ɖi zɔnlin. Ɖó dɔ̌n wɛ è ji mi ɖe, Agbanlínzun ví wɛ nú mi bɔ è ji mi ɖo Agbanlínzun. Égbé din ɔ́, mi ɖo Agbanlínzun bó lɛ́ vɔ́ ɖo Bɔ̌yíkɔn. Hǔn a ma ka sá ɔ́, a sí ɖi zɔnlin ǎ. Sísá jɛ́n mǐ ná ɖe kpɛɖé kpɛɖé. Parce que hwenu ɖé hlɔ̌nhlɔ́n towe ma ko ɖo xu lɛ́ɛ nu ɖě ǎ, bɔ a wá jɛ dě ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú we. Fí ɖě a ɖó abi ɖe ɔ́, nɔ hwɛ̌, bɔ fí e a mɔ ɖɔ á, yě ɖó besoin ce ɖo dɔ̌n ɔ́, a sɛ jɛ dɔ̌n ɔ́, zoto ná. Voilà, mɛ ɖé jɛ́n ná dɔn mɛ ɖé wá yi dě. Énɛ́, hǔn mǐ ɖ'é wú kpɛɖé kpɛɖé ɖo dɔ̌n lɔ mɔ̌. Mi ji han yɔ̌yɔ́ ɖé din bó ɖɔ Mawu ní wa yi tɛ́? Aklúnɔ bló nú mì má kpa gigo towe tɔ́. Wá bló ɖagbe nú mì, nú má dó kpɛ́ nú we tɔ́. Wá bló ɖagbe nú mì, zé mì bó baba, zé mì ɖaga, zé mì bó eya. Xó ɖé wɛ un hɛn, Aklúnɔ, xó ɖé wɛ un hɛn wá nú we, bó lílɛ́ zinkpo towe bó wá ɖótó. Mɛ ɖé ɖé nɔ jɛ dɔkun, bɔ a nɔ lɛ́ sɔ́ yě sɔ́ zún wamɔnɔ lɛ́ɛ é, bó ma sɔ́ bló mɔ̌ nú mɛɖé ó, ɖó yě jɛ dɔkun bó lɛ́ wá jí ya vɛ́ wǔ dín. Alo. Kabi. Agbɔxɔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ná ɖɔ nú Chidéric Sɛtú ɖɔ ní kɛnklɛ́n bó sɔ́ wá bó mǐ ní kpɔ́n kpɛɖé. Aklúnɔ bló nú mì má kpa gigo towe tɔ́. BS 229 Record. Wá bló ɖagbe nú mì, nú má dó kpɛ́ nú we tɔ́. Wá bló ɖagbe nú mì, nú má dó kpɛ́ nú we tɔ́. Wá bló ɖagbe nú mì, zé mì bó baba, zé mì ɖaga, zé mì bó eya. Xó ɖé wɛ un hɛn, Aklúnɔ, xó ɖé wɛ un hɛn wá nú we, bó lílɛ́ zinkpo towe bó wá ɖótó. Mɛ ɖé ɖé nɔ jɛ dɔkun, bɔ a nɔ lɛ́ sɔ́ yě sɔ́ zún wamɔnɔ lɛ́ɛ é, bó ma sɔ́ bló mɔ̌ nú mɛɖé ó, ɖó yě jɛ dɔkun bó lɛ́ wá jí ya vɛ́ wǔ dín. A se a? Wa ɖagbe nú mì, Aklúnɔ Mawu e, wa ɖagbe nú mì, bónú nyi lɔ ma dó kpɛ́. Jalé, jalé bó wa ɖagbe nú mì, Jihóva kɛnklɛ́n bó wa ɖagbe nú mì, bónú nyi lɔ ma dó kpɛ́. Gbɛwéma ce lɛ́ɛ un hɛn, òvé ce ɖé lɛ́ɛ wɛ nyɛ nú égbé bobolo nú mitɔ́. Nyɛ ma ka kwɛ́ gbe nú zɔzun nú yě lɛ́ɛ mɔ, nyɛ ko sɔ́ lɛ́ zun wamɔnɔ o. Nyɛ ka mlínyɔ́ égbé nú zɔzun ní jɛ we, nyɛ ka we égbé nú zɔzun ní jɛ wo. Aklúnɔ hwi wɛ nyí ɖaxó, zinkpo towe yǎyá go gbégbɛ ɔ́ ta nú mì. Dɔkun sukpɔ́ bó ɖo alɔ towe mɛ, a ɖɔ è ní mɔ, è nɔ mɔ ɛ. Ɖagbe kɛ́ɖɛ́ ba mì ɖe tɔ́ wiwe, vivo dɔkun ní jɛ dɔkun jí nú mì, nyɛ ní ja víví bónú yě ní gán. É ná cɛ nú we dín Chidérique, é wɛ zɔ́n din bɔ agban xɔ mɔ̌hunkɔtɔn mǐ kpɔ́n. Han énɛ́ ɔ́ ɖo Aklúnɔ gbɛtɔ́ ɔ́ ní wa ɖagbe nú émí. Ɖěbǔ mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ jɛ dɔkun bó nɔ lɛ́ vɔ́ wá húzú wamamɔnɔ. Ní ɖɔ mɛ ma hɛn akwɛ́ ɔ́ gán, Mawu ná wɛ bɔ ná ma hɛn ganjí ǎ. É ná sin xomɛ mɛ. É nɔ jɛ mɔ̌, lo ɔ́, nǔ e jló Mawu wɛ é nɔ wa. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖó ná sa vo n'i. Gbɛtɔ́ ɖe ganjí din bɔ é nɔ ná ɛ bɔ é nɔ gɔn ma nyɔ́ hɛn cóbɔ é kɔn jó dó n'i. Gbɛtɔ́ ka ɖe bɔ é nɔ ná ɛ bɔ é nɔ nyɔ́ hɛn ganjí cóbɔ é nɔ lɛ́ yí chance tɔn. Nǔ e jló Mawu wɛ é nɔ wa. É nyí ma nyɔ́ hɛn dandan wɛ zɔ́n ǎ quoi. Gbɛtɔ́ ɖe bó nɔ nyɔ́ hɛn ǎ. Bó nɔ nyɔ́ hɛn. Gbɛtɔ́ ka nɔ jó dó n'i bɔ é nɔ lɛ́ kpó mi mɔ lɛ́ mɔ gɔ́ ná. Mɛ lɛ́ɛ ka tín bó nyɔ́ hɛn. Bó nyɔ́ hɛn ganjí, bɔ Mawu kɔn lɛ́ vɔ́ yí sín yě sí. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ n'i ɖɔ ní kɛnklɛ́n. Voilà, bó ɖótó xó e ɖɔ un ɖe ganjí, má sɔ́ bló mɔ̌ nú mɛɖé o. É ji ya, bó ko xa kwɛ́, bɔ sɔ lɛ́ɛ asú bónú é lɛ́ aba kpó ɔ́, é nylá dín. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ nyɛ ka mlínyɔ́ égbé nú sɔsu ní jɛ we, nyɛ ka we égbé nú sɔsu ní jɛ wo. Aklúnɔ hwɛ wɛ nyí ɖaxó, zinkpo towe yǎyá ko gbégbɛ ɔ́ dá nú bǐ. Dɔkun sukpɔ́ bó ɖo alɔ towe mɛ, a ɖɔ è ní mɔ, è nɔ mɔ ɛ, ɖagbe kɛ́ɖɛ́ ba mì ɖe tɔ́ wi. Tí wọ́n bɛ ná kɛn ɖó agbaxwé ɔ́ gɔ́ ná jó ná dó ná yi nɔ. Sɔ ń da so. Delphinus towe nɛ. É ɖɔ mi ná didi wɛ. Mɔ wɛ. Kɔ àtàyè kɔ ɖaxó bɔ mɛ sɔ ɖó tó jí nú mɛ ní ɖɔ é má wa didi nú din ǎ, é sɔ́ kan mɛ ɖě ɔ́ ǎ, mɛ ɖě ɔ́ sùn. Ná ná kan xó ɖé lɛ́ɛ byɔ́ mi bléwún ná zɔn mi. É ka ná wa didi nu. Àmín. É ka han jí din ɔ́, mi amlɔ jí lanmɛ jí é blá fɔ sún. Ɖó un flín discours sɛ́ dó. Kpe tɔn ɖo kɔ tɔn tawun. É ɖe, é ɖe. Bɔ é bɛ́ ɖó mɛ ɖaxó ɔ́ bɛ́ lě jɛ́n jɛ cící xwegbe nɛ́. Ee nɛ, mi flín nɛ, é lɛ. É jɛ bɛ́ nɔ gbɛ́. Kó lo nɔ sró é ɖe mi kan lé. Bó wà nɔ fɛ́ káká. Mais ní ɖɔ è ji ya ɖo han mɛ ɔ́ nɔ ɖu mɛ. Nyaví ɖé ɖé kun VTT ɖo we bló concert to mɛ fí 32 000 mɛ. Ɔ caki 2 kpó lɛ zé jó abɛlɛ sun tagba. Un se, un se xó. É da ayihún ǎ. É sá nyí mɔ̌ hwɛ ǎ. Àmín, inshallah. Oo, ɖo to mǐtɔn mɛ Agbǒmɛ tɔn, é nyí Agbǒmɛ kɛ́ɖɛ́ ka wɛ lɔ, é nyí abɛ́ hanjiji sín vǔ mɔ̌. Tɔ́ mɛtɔn kpó nɔ mɛtɔn kpó nɔ ɖo han han ɖɔ é ná se a ná mɔ a. Midɛɛ ka se wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě có wá ɖo fí égbé din a? Un gɔn ma se ǎ. Un gbɛ́ nú we hǔn un ɖɔ lé adingban un ɖɔ. Un gɔn ma se ǎ mɛ, tɔ́ ce nɔ ɖɔ mi kún ná mɔ o, bɔ nɔ ce lɔ nɔ gbɛ́ nú mì. Amɔ̌ égbé ɔ́, è ko wá jó mì dó bó ɖɔ a xwe fí ɖé hǔn yi kpó hǔn, Delphinus jó gbe hǔn ɔ́. Démocratie wa azɔ̌ gbɔn dɔ̌n. Ée o ɖ'ayǐ ɔ́, è ma lɛ́n nɛ́, è mɔ ɖɔ hwenu ɖé azɔ̌ mɛ dandan. Bɔ a gosín hanji gbé ná, vǐ towe gosín hanji gbé, bó ɖɔ o ɖíe, bɔ a ka ɖó we sín besoin. A ma ɖɔ hwɛ ɖésú a ná fún ɛ mɛ. Sɔ o. A ka ha kpa yɛ jí a? Ɖó hwenɛ́nu ɔ́, éo, yě nɔ ba ná nú ná ji han ɖěvo ǎ. Yě nɔ ɖi xɛsi quoi. Voilà, bó nɔ ɖɔ ah, han xó kún da ayihún bɔ nyi ná bɛ́ din bó ná ɖidó bó ná jɛ. Nɔ ɖɔ nyi yě ɖɔ mama mi kɛnklɛ́n, papa mi kɛnklɛ́n. Mɛ ɖě tíin bɔ có aziza wa nú yɛ xomɛ é nɔ sin vlavo. Midɛɛ aziza ka jǎwe nú mi ɔ́, nɛ̌ kɔn wa gbɛn? Bon, nú mi ná tínmɛ nɛ́ nú mi ɔ́, fí lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ aziza nɔ wá nú nyɛ ɖe. Un hɛn ná sin xomɛ bɔ é ná wá nú mì. Un hɛn ná lɛ́ vɔ́ ɖo, parce que han lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é ɖe kpódó nǔ e jí é zɔ́n bó wá é kpó. Ɛɛ, han ɖokpó ɖokpó ɔ́, é ɖe kpódó lě wá gbɔn é kpó. Gbɛtɔ́ hɛn xomɛ ná sin, un hɛn ná sin xomɛ bɔ han ná wá nú mì. Má nyí xomɛ sin ɔ́, é nǔwiwa. Ahan, hǔn han lɔ azɔ̌ ka wɛ. Un hɛn ná sin xomɛ, bó ná sin xomɛ dó azɔ̌ ce jí, han azɔ̌ wɛ nyí nú mì dlɛ̌. Énɛ́. Un sí gbɛ̌ lɔ, un sin xomɛ din ɔ́, han kpɔ́n wá mì, un ka sí lɛ̌ gbɛ̌ lɔ, un ɖo fiesta din ɔ́, han kpɔ́n lɛ́ wá mì, un sí lɛ̌ gbɛ̌ ǎ. Bɔ è jó han zɔ́ dó vlavo ɔ́, mi lɛ́ ɖó azɔ̌ ɖěvo bó sɔ́ gɔ́ nú han zɔ́ abǐ? Ɛɛn, azɔ̌ e tɔ́ ce kplɔ́n mì bɔ ná ɖɔ un zé gɔ́ nú han e jɛ́n nyí gle nɛ́ mɛ, ɖó gle wɛ tɔ́ ce nɔ lɛ. Un ka kplɔ́n azɔ̌ ǎ, gle zɔ́ é mɛ jɛ́n un ɖe bó bɛ́ han kpɛkpɛɖé, bó ɖo azɔ̌ mɛ yi wɛ hwenɛ́nu sín do bó byɔ́ mɛ bó ɖidó. Hǔn un nɔ lɛ gle bó nɔ nyi kanlin. Énɛ́ gbɔ̌ wɛ a, kokló wɛ a, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, abiba wɛ ɔ́. Un wɔn din bɔ un hɛn ɖě wá fí ǎ, sinon é ná nyí azin ɖé ɔ́ ná hɛn wá nú mi bɔ. Nǔ tawun wɛ mi ka wɔn mɛ ɖó è blǒbló mǐ yɛ fó ɔ́, gǎn ná xó xó ɔ́ xomɛ nɔ wlá. Bɔ fiesta tɛ́ ka ɖo han li nú mi? Alǒ vlavo han wɛ nyɔ́ bɔ a ɖe tɔ́n bɔ ɖésú ka kpɔ́n amlɔ ce yovo ylɔ́ ɖɔ satisfaction, a ɖo satisfait nú han e a ɖe tɔ́n, é wá nú we mɔ̌ kpɔ́n a? É jɛ jí nú we a? É jɛ jí nú we a? Kɔtɔn din ɔ́, un ɖe tɔ́n mɛ é jɛ jí mi. Wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ ka mɔ mi ka ɖe ɖo akpáxwé mɔ̌kɔtɔn? Nú han sín côté ɔ́, un ɖɔ wǔvɛ́ kún ɖ'é mɛ ó, adingban wɛ un ɖó. Ɖó é ná kpácá mi bɔ un ɖɔ un ko ɖe agbǎnxwɛ tɔn hɛn yi atɔ́ɔ́n mɔ̌. Bɔ mi ná ɖɔ ah, bɔ é ɖe hɛn atɔ́ɔ́n mɔ̌. Bɔ mɛ é ka sise wɛ a? Ahan, wǔvɛ́ wɛ zɔ́n. Má nyí mɔ̌ ǎ, mi ná ko se hú lě un ɖe din é. Mi mɔ gúnjɛ xó ɖɔ un ɖe mɛ a? Parce que gbe ɖokpó wɛ ná xo bó ná ɖu ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ. Sín hwenu ɖě un bɛ́ ɔ́, nyi ɖokpó nyi ɖokpó jɛ́n wɛ, bɔ un bló ɔ́, ná ba akwɛ́ ɔ́ ná sɔ́ yi studio bó ná yi bló han ɔ́, un bló han ɔ́, a mɔ ɖɔ ajɔ̌ a ɖe cassette tɔn, a bló duplication, a bló jaquette, a bló nǔ, ahan, cover bó tɛ́ gbɔn fí bǐ ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ nyí wǔvɛ́ nú mì tawun. Un ko nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ bló, un bló gle bónú jinukún tɔn ni bónú sa. É sa kpɛɖé ɔ́. Voilà, nɔ sɛ kwɛ́ lɛ́ɛ kpɛɖé kplé bó nɔ lɛ́ vɔ. Ká bɔ xwe ɔ́ fó lě ɔ́, nɔ mɔ tɛn bó nɔ ɖe han ɔ́ tɔn ná. Na, é ji han ɖokpó xá Susu Jeje. Ɖɔ mi nukɔn ɖo xwé ɔ́ gbe ɔ́, xwé ɔ́ ɖo nukɔn yi ǎ cí. A nɔ se han énɛ́ kpɛɖé kpɛɖé a? Xwé avɔ bɔ nyi ɖésú á nɔ nú we. Vǐ nɔ zɔn mi kpo. Delphinos featuring Soso Jeje, mi wá ɖótó han víví. Nyɛ yi nukɔn ɖo xwé ɔ́ gbe ɔ́, xwé ɔ́ wɛ yi nukɔn nɛ́ ǎ cé, bɔ mi ka nɔ ɖɔ nú ní gbélé. Nukɔn ce tɔn xwé ɔ́ nyǐkɔ wɛ tɔn nɛ́ ǎ cé, mi ka nɔ ɖɔ nú ní gbélé dó nyɛ wú. Mi jó xó dó, nǔnywɛ́ kpɛví ɖé hwe dó mi, mi mɛ mɛ tɔn dó gǔdo dɔ́ lɛ́ɛ wútu wɛ, adaka yi ɔ́ kpo ɖo xo mitɔn mɛ mɔ̌. Nyɛ jɔ ɖo famille ɔ́ mɛ bó ván kan bó ɖo nǔ wa wɛ bónú sɛ́ nyǐkɔ kpɔ́n mi bónú jɛjɛ́njɛ tíntɔ́n nú mi jí nú. Nyɛ wá gbá síngbó gbɔn nyi xwé ɔ́ gbe ɔ́, xwé ɔ́ wɛ nyí nukɔn sín nɔví. Hwɛxɔ mɔ̌to nú nyi lɔ xɔ, xwé mitɔn wɛ ɖo nukɔn yi wɛ nɛ́ ǎ cé. Akɔ ma nɔ ba mɔ̌, bɔ nǔ jɛ ní gbélé jɛ́n mi nɔ lin. Sɔ́ mǐtɔn fɔ́n bó ɖo gan xo wɛ. Nǔ e ɖo han énɛ́ mɛ ɔ́, é sukpɔ́, é sukpɔ́, é sukpɔ́. Akɔ wɛ ka wa nǔ ɖe xá mi bɔ amlɔ ma dɔ gló. A jɔ ɖo famille mɛ ɔ́, ná blɛ́ we ǎ. Fí ɖé, ényí fí ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe bɔ è nɔ ɖɔ akɔ kún nɔ dó tagba ɖé nú mɛ ó, amɔ̌ fí ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ é nɔ vɛ́ wǔ tawun. Ɖó mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖe akɔ nǔ gěgé wɛ è nɔ lin, bɔ é nyí we ɖé mɛ bɔ énɛ́ wɛ ka hɛn nǔ gblé. Akɔ ɖé lɛ́ɛ ɖe bó ná lin ɖɔ mì lɛ́ ɖokpó jɛ́n ná yi nukɔn. Akɔ ɖé lɛ́ɛ ka lɛ́ ɖe bó nɔ lin ɖɔ ma yi ǎ, mɛ ɖé ná yi ǎ. A mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? É wɛ Soso ɔ́ ɖɔ Delphinos xwɛ towe. Ayi e ɖo yě xomɛ zán vɔ wɛ vún yě sín zogbɛ́n ɖokpó dá ɖo famille ɖé mɛ ɔ́ mɛ. Wuntun tɔn wɛ akɔ ma nɔ dun. Ce ma nyɔ́, mɛ tɔn ma nyɔ́. Yě kún gbá zé yi ɖa ɖo da tɔn mɛ ó, hwɛ se azɔn ma jlɔ́ ɖo dɔxwé ɔ́ zozo. Degɔn ma ná jlɔ́ zán yi ɔ́, zǐngídi wú dɔn ma gán gbɛ́ ɖɔ hweví ma dó amlɔ dó dɔxwé. Yě gbɛ́ kpódó yě lɔn kpó ɔ́, nukɔn aziza. Aga jɛ́n wɛ mǐdɛɛ klɛ́n, nukɔn jɛ́n wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mi ná yi. Bɔ din ɔ́ nɛ́ mi ka húzú nɛ́ na. É ɖɔ ɖé Lukumanu ɖé ayɔ lɛ́ɛ wɛ bɔ mi lɛ́ɛ wá han ɖé ó ya ayɔ sín akpáxwé tɔn wɛ. Mi ɖo ta mɛ gba d'é jí wɛ. Agbomɛ ná ɖi han dó ayɔ gbe mɛ tɛ́ mɔ ɖɔ. Ɛ ni vakan. Ni vakan wo hu mɛ wɛ a ni vakan. Vɛ̌ lé nú nǔ ɖé bó gɔn mɛ ɖé ɔ́ nǔ ɖɔ ɖ'ají dó kpɔ́n. Éyɛ́ wá bó mɔ wɛ, hwi lɔ ván kan bó wá ɖe. Wéwé, yǎwo yi wéwé wélé un go lɛ́ wá. Awo wéwé wé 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 Delphinos wɛ gɔ́. Kpɔ́n gbɛtɔ́, é hɛn we ɔ́ yě jɛ́n ná ɖɔ bó ná ko we, gbɛtɔ́ e jɛ́n nɛ́. Hɛn wɛ hɛn we ɔ́ yě jɛ́n ná ɖɔ bó ná ko we. Aván kan bó jɛ nǔ wá jí nú jɛ tɔn nú we wun lɛ́ɛ ɖótó. È jɛ́n ná mɔ gǎ yi dó ajo e mɛ ɖé mɔ nɔ ja e ná ɖɔ hwi wɛ nɔ ja. Han ko ɖɔ xó e ba ɖe kpɛɖé nú we fínɛ́ din kan lɛ́ vɔ tínmɛ nú we. Ván kan bó wa nǔ bó jó mɛ ɖě ɔ́ tɔn dó. É ɖɔ è ɖe bó ɖɔ mɔ̌. Ényí ɖɔ è ván kan bó hu mɛ ɖɔ è ɖe ǎ, è ní wa nyanya ɖɔ è ka wa nǔ bó gɔn mɛ ɖě ɔ́ nú ɖɔ. Ee nɛ́. Ɖó ní ɖɔ a ɖo nǔ wa wɛ jɛ́n wɛ ɔ́, bó ɖɔ mɛ e ɖo nǔ wa bó ɖo akwɛ́ mɔ wɛ ɔ́, má si lɛ́ ɖɔ mɛ ɖěvo sín. É ɖɔ mɛ ɖěvo sín. Ní ɖɔ è ka ɖo Delphinos ba wɛ din ó bɔ nǔ ɖé wɛ tɔn bɔ è ɖo ná xo nǔ ɖé kléwún bɔ è nǎ xo wɛ, alǒkan tɛ́ jí ka si ylɔ́ mi ɖe? Nú mi ɖo biba mi wɛ, mi hɛn mi ná ylɔ́ ɖo 69 20 41 33. 69 20 41 33. Ní ɖɔ è ylɔ́ mi kpowun ɔ́. Ɛɛ, mi hɛn mi ná mɔ mi. Akwɛ́ sukpɔ́ dín ǎ, é ɖi akwɛ́. Nú mi ylɔ́ mi ɔ́, mi ná kpɔ́n ba ɖɔ. Ɖó xɛ fún mɛ xɛ ɖo su ɖe. Mɛ e da hansinɔ é ɔ́, é mɛ vɔ hansinɔ ma nukɔn yi ɛnɛ nɔ, mi ɖe nú mi ɖe lɛ́ɛ wɛ. A nyɔ́ azɔ̌ ɖé wa dida we ná ɖe bɔ nukɔn yi ná lɛ́ vɔ tíntín nú hwɛ ɖésúnɔ wɛ. Nǔ alǐkɔtɔn gankoxo wɛ nɔ nyí. Gankoxo. Mi ɖó han ɖé bó ná jí ɖ'é jí lé bó ná sún ta ná. Nɛ̌ mǎ jí han ná gbɔn? Gankoxo gbɛ́ví lɛ́ɛ mi, é nyɔ́ wá bó dó gbe mi. Nukɔn yi wɛ ná nyí mitɔn tɛgbɛ tɛgbɛ, nukɔn yi wɛ ná nyí mitɔn. Ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ ɖo nukɔn yi wɛ. Ɖó dɔn midɛɛ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n din bɔ yě mɛ gěgé wá ɖo yɛ nyɛ tɔn mɔ wɛ. Lo wɛ mǐ bɛ́ nɛ́, lo jɛ́n mi lɔmɔ̌ ka bɛ́ nɛ́. Sɔ wá su ɔ́, nukɔn yi wɛ ná nyí mitɔn. Nukɔn yi wɛ ná nyí mitɔn, mi se a? Kpódó mɛ e ɖo tó ɖó mǐ wɛ lɛ́ɛ é kpó, mɛ e ɖo kpínkpɔ́n mǐ wɛ lɛ́ɛ é kpó ɔ́, nukɔn yi wɛ ná nyí mitɔn. Mi kún ná nya bo wá nya vi kpɔ́n gbeɖé ó. É ná cɛ nú mi. Dó gbe nú yě mɛ nɔ xo kan ɖó nǔ wa lěhunkɔtɔn bɔ é nɔ jɛ hun dó nɔ jɛ kan gbé, ná dó gbe nú yě mɛ bǐ. Dó gbe nú Abiɖékɔn, dannɔ ce cíngán ɖokpó nɛ́, Abiɖéjí. Dannɔ Abiɖéjí. Dannɔ Abiɖéjí. Ah, boss infatigable ya. É wɛ nyí nú. É mɛ gbɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ nɔ bló ní nɔ dó gbe nú Abiɖéjí ɔ́, nɔ dó gbe nú é nyɔ́ wa ɖé tɔ́, dannɔ mǐtɔn. Osɛn. Osi ɖaxó wɛkɛ́nɔ. Incontournable. Incontournable é ɖésú ɔ́, é nɔ bló nú mi mɛ azeza lɛ́ɛ ɖésú. É nɔ bló tawun. Mi mɛ azeza lɛ́ɛ tún mɛ ka bló nú mi ɔ́, mi nɔ wá tunwun nú mɛ ǎ mɛ. Abiɖéjí ɔ́, mi nɔ wá tunwun nú mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ. Xosi ɖaxó ɖésú ɔ́, mi ná tunwun nú yě ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě zé mɛ ɔ́, yě nɔ zé mɛ ɖɔ vǐ, lobo nɔ bló bɔ é nɔ jɛ hun gbé, nɔ jɛ gan gbé. Akpáxwé lěhunkɔtɔn mǐ ná gosín bó ná yi é nyí mɔjɛmɛ sín akpáxwé. Mǐ ka yi dɔ̌n, mɔ nɔ fagbasa wɛ mǐ nɔ bló. Bó kɔn ná jí kɔ ɖo akpá mǐtɔn. Yá mǐ ní fagbasa.